Oras matuhita salukna, sude parhalado ni huriata, pasaton selamat hari Minggu, tu sude hamuruas, nama dahoti parmingguata di bagasa sadarion, tarlobi turuas nama dahoti parmingguata di bagas tabe. Adorak sotapuka parmingguata di bagasa sadarion, dengan mahita martangiang di bagas rohat tabe. Amen. Tapasonang maruhatta, tabuk kama parminggota marhite edde sian buku edde nomor 3 ayat sada dohot ayat 2. Jongjong Mahamu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Gok asinirohan ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do, majadi akalangit, marolopolo mahamu ale akapartigor, mangasahon Jehovah, talukdo marede akana ujur marroha. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakrimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi, dak pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di paut sat hodo hami, sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargogoi mahami mamuji doh manguloi ho ari-ari nami. Pasang hapok ko di bagasan hapor siaw na mangulu, pai masahat tulabungmu. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita sebuku ede nomor 245 ayat 1 dohot 2. Tangyo kamuma patik ni debata imasian patik perjolo sahat tu patik pasapuluhon patik perjolo ahudo Jehovah debatam ninna debatatta dan jadi marakup ahu bahenommu debatam patik paduahon dan jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang doho na di banua tonga on rodi na di bagasan aek na di toru nitano yanggo tunggabe
si sabaommu manang sioloammu. Patik patuluhon, dang jadi dohonong goar ni debata yang go soture dalanna. Aihona uhumna dosogot akka namar sineang di goarna. Patik paupatton, ingot hamuma parbadiahon ari minggui, dinaonomari maulahamu nasa siulaonmu. Alai anggo diari papituhoni ari paradiana ni Jahoba di Batamdoi, dang jadi ho mangula anggo di nasadari manganang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi pangisi ni hutan ni halap pe namangibati hutam. Ai di naonom ari do ditoppa di bata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papi tuhoni, dibaheni do, bahen na di pasu-pasu di bata, Jahoba ari paradiana nai, jala di parbadiai, patik palimahon. Iko pasangapommu donaturasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paunopon unako mamunu, patik papituhon unako mangalakku, patik pawaluhon unako manakko, patik pasiahon unakko olo makatidakon hata nasotutu maraloho dongammu jolma. Patik pasapuluhon dang jadi halyangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi halyangan ni roham dongan saripe di donganmu, manang naposom bawa, manang naposom boru-boru, manang lobum, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Buha padok ni debata taringot tupatik na sapului. Oddo ahu do Jahoba di Batam ninna di Batam, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni amana tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupatton, pinoparni akka nasogoroha diau. Alai asidor hakku di akka namar ribu-ribu, akka namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Imasahakna attong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon naumbar tu patikmi. Amen. Maredde mahita sebuku edde nomor 424 ayat sada do 2. Di
tatopo ti madosat tatujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala na bonar. Para si roha jala partahu ni roha jala nahis nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masudedo sanami. Dang adong nahu pangasangau kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pasangau kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinoo ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabagabaga taringot tu hasesan ni dosa. Para siro hajala pardengga basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siro hagodang. Dang dibayen tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka haja hatotta. Songon asini rohani amana mida akka. Asini rohani Jahoba tu anak kona ima makabiari ibana. Hasangapo ma di debatan na digijang. Amen. Maredde mahita sa buku Ede nomor 123 ayat 1 ayat 3.
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imanatar surat di pangukapon bidu 5 mamukasian ayat 10 sada sahatu ayat 14 tajahama marsoris-sorin dungi mamereng ma au gabe hubegi ma songon suara ni torop suru-suruan humaliang abangsai nak suara ni akka parngolui dohot akka situai ia torop nasida marloksa-loksa jala marribu-ribu Mar suara nagogo nasida mandok natamado biru-biru naung tarbunui manjalo hagogon dohot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot puji-pujian gabe hubege ma suara ni nasa na tinopa akka na di banua gijang di tano di toru ni tano rodi na di laut tuk saluhu na di bagasan akai madok puji-pujian dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot hagogon rodi saleleng nileleng nama di ibana na hudul di habangsai dohot di biru-birui jadi didok na opat parangolui ma amen laos manuka ma akasituai huhut marsomba ido sahatna martua dona tumangion hatani debata jalana upeopsa. Amin. Mared mahita sebuku edda nomor 520 sada ayat sada dohot ayat tolu. Jongjong Mahamu. Tahatidak maha porsiautai songon nani hatidak ko nidongat ta saha porsiaun disadok portibion
Rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo na suatu dosan. Natu mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba na sasadai. Ima na tubuon ni si Maria. Nabigabia syatod di parbadia. Andorak sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mamatir parjal di bana di hau pinor silang. Na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, laundru tu samun ni debata Jahoba, amanai pargo na suatu dosane, di sima ibana, pai mamulak suku tu tanaon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di perbadia, cala adong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen akan badia, dohot jaisani dosa, dohot jatai na mandok, mulak mangulu sugut daging halak nang mate, dohot yang uluan na sora sudah. Amin. Udul mahamu. Tabege batiting las dilajutuan nom madoata sian panitia gotilot. Tabege ma tikting di huriata namasa di mingguan. Tikting di huriata minggu tanggal 1 Mei 2022. Na parjolo guarni minggu sadarion ima minggu misericordias domini. Lapatanna gok asini rohani Jahoba do tanaon. Do topik marhapausan tu Jahoba mahamu. Na paduaon ruas namonding. Na di hari Jumat tanggal 20 April 2022 na salpu nunga marujung ngolu amang Dr. Andes Libra Hutagalung umur 61 tahun 6 bulan. Alamat Taman Marga Satwa nomor 40 Jati Padang, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, sektor Sauduran. Tudian Sadarion, Minggu tanggal 1 Mei 2022 di TPU Tanah Kusir. Jala Sadarion, Minggu tanggal 1 Mei 2022 pukul 8 WIB di Patupa Huriata do Parminggon di Rumah Duka Rumah Sakit Fatmawati. Nama kobasi pandita liston butar-butar do situa binsar situmorang. Tatangnya konma asa tumibul tarapur rohani keluarga na tinanggal hona. Na patuluhon parmingguon. Mardomu tu situasi endemik parmingguon gadi gareja doat ulawan pakobasio nasing. Sialani i mamuka sadarion minggu tanggal 1 Mei 2022 nunga tamulai parmingguan paralel. Bahasa Batak maringanan di gareja, doat bahasa Indonesia pukul 8 WIB maringanan di Serbaguna A. Bahasa Indonesia pukul 10 WIB maringanan di gareja, doat bahasa Indonesia pukul 10.06 WIB maringanan di gareja. Napo paton sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Hari Senin tanggal 1 Mei 2022 nang di Patupado sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP maringanan di AKBP Yogyakarta. Nah didohoti pandita liston butar-butar situa mangarape lubis majelis perbandaran dot situa patmungan papahan bendara huria borhat hari Minggu botari mulak di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022. Nah palimon gerakan Rp1.000 tu dana pensiun mardomu tu peraturan dana pensiun na berlaku HKBP dan Bui Dope memenuhi kewajiban sebagai pemberi kerja. OJK Otoritas Jasa Keuangan nunga manegor dana pensiun HKBP dot tunggakan 144 miliar. Mulai sian bulan April 2021 nasalpu nunga di Patupa penggalangan dana di Huria. Resort dot distrik. Ima marhite malam dana. Janji iman. Pelean dot gerakan 1.000 per hari. Sialani i mulai minggu sadarion di Patupa magerakan 1.000 marhite mengisi kotak na adong di jolo di pintu keluar gereja. Na paonopon libur hari raya Idul Fitri
Mardomu tu hari raya Idul Fitri na parjolo hari Minggu tanggal 1 Mei 2022 kegiatan di Parguru Malua di liburhon. Na paduan tanggal 3 tanggal tolu sahatu tanggal 4 Mei 2022 sudah kegiatan di gereja di liburhon. Na papituon Dewan Koinonia. Sada seksi remaja. Sadarion Minggu tanggal 1 Mei 2022 ima witok remaja na pasiaon tu iana kota horong remaja. Pinanggido tu akan atoras asadot memetasi aka iana kota remaja lawan manduhoti witokon. Jadwal boy mata jaha di titing cetak. 2. NHKBP. Ibadah dan pembinaan Napo Sebulung. Hari Rabu tanggal 4 Mei 2022 pukul 10 WIB 1 Nasidung nang dipatupai ibadah doa pembinaan tu Napo Sebulung sah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Cibubur. Utusan Siam Ganup Gereja Tolu Halak. Pawaluhon kata pengantar sian panitia pesta HUT Dahot Gotilon. Sadarion di Minggu tanggal 1 Mei 2022 Dung Sipul Manja Tikting panitia pesta HUT na papitu sadaon dohot gotilon pasahaton program dohot kegiatan ima dalam rangka HUT HKBP Kebayoran Baru dohot pesta gotilon. Na pasiaon selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dan ulang tahun hari Parbagason. Parhalado dohot ruas di Huriata pasahaton selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun hari Parbagason. Sudah ruas di Huria na tubuh manang Parbagas di tanggal sada saat di tanggal 7 Mei setu hata mana masu-masu meletunga dong ruas di Huriata naso ta surat dope guarna itikting na ulang tahun ini di Pabuama Tuganup Situa di sektor Manang tu sekretariat na pasapuluon akat tikting naso jinahon hombatu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songonima saat ni tikting di Huriata di bagasan Minggu sadarion taingot B mana-mana keakoni tu joloni tu hata nuaing di Leontik itu panitia pesta HUT HKBP Kebayoran Baru dohot gotilon. Horasma dihita salhutna. Selamat hari Minggu ma dihamu amang inang dohot dihita saluhutna namar Minggu di gereja manang melalui live streaming. Palawas hamuma hami jonjo mewakili sude panitia lau pasahaton rencana na naeng dipatupahami di hari ulang tahun papitu puluh sada tahun dohot pesta gotiloni HKBP Kebayoran Baru ima daun tabereng dunga adong dipudini song leader hiasan dekorasi na dipatupahami lau menyambut tu pesta tahun ima dohot tema natar surat di Pesalmen Bindu 120 onom ayat 5 marilu ilu manabur marulop-olop manggotil makna di gotilon boima tajaha di varia gotilon warta gereja sadarion. Program ni panitia lo menyambut ulang tahun dohot pesta gotilon ima naparjolo aksi donor darah napaduahon senja di gerejaku napatoluhon semalam di Hanglekyu napaopaton HUT KSS manang kelompok senam sehat napalimahon ima puncak acara pesta hari ulang tahun papitu puluh sada tahun dan pesta gotilon ima di hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 masuk pukul 8 manogot. Sude aka programi boima tajaha di varia gotilon warta gereja melalui digital. Dipangido rohanami panitia boima hita papungu dana 700 juta godangna ima nanaeng si pakeota tu aka kebutuhan manang operasional ni Huriata. Alani pangidohami songon panitia tu hita saluhutna
asa rap manupaki mahita ima melalui secara pribadi maupun melalui sektor-sektor manang melalui kategorial asa boi mardalan dohot denggan sude program ni huriata naung tatolopi di bagasan tahunon. Molia tema dihita saluhutna tuhat tama mamasu-masu hita. Horas. Mareda mahita muse sebuku de nomor 274 ayat sada dota ayat tolu las tapasaha ma peliata. Dameni debatana sumurung sian saluk naroha imana mangaramoti ati-ati dohok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu
akadamang dainang nama dohoti permingguata di palatikion di bagas joroon do dihamu akadamang dainang nama dohoti perminggota marhiti-hiti ibadah live streaming do nami ma tuhita salukna selamat hari Minggu madihita atani debata dihita imana tersurat di Pesalmen bidu 4 mamuka sian ayat 2 sahatu ayat sia. Pesalmen bidu 4 mamuka sian ayat 2 sahatu ayat sia. Hujahama di tonga-tongata tapa itu yuk masongonom ma hatani debata. Sai alusima au ale debatani hati goraku ia hujauho jala palubang au jupang hagugutan asima roham di au jala tangi homa tangyaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lelengodo lea rohamu di hasaloki sadia lelengodo haholongan ni rohamuna na sohasea jala dioromuna gabus unang so boto hamu marhasurungan do dibahe jahuba akka hasianna matua ditangihon jahuba do molo hujou ibana also kamu hian ma asa unang dapota dosa marhusari ma rohamuna dungro dipodoma kamu asa sonak kamu peleo kamu ma pelian hati goran jala marhaposa tu jahuba mahamu lando akana madok tung ise ma manupakon nadinggan tuhita alai ali jahuba sai pasodakom matuhami sodang ni bohim gumodang dolas ni rohaku di leokosian dina sida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabi situtu sonang doau hupapeak hud mamitornok ai sasada hodo ali jahuba pasonang au maringanan ido yang gosahatna ya mo akadamang dainang adong di sada gereja on ngacukup matoras nian ruasna dohot bangunan nape ngatung liling nga hampir lebih 150 tahun sudah banyak perombakan dan segala macam alai di pitu garejai adong do dibayar di si patung gabbar dibayar ma di siamunna patung ni gobbar ni Tuhan Yesus alai dihabirangna dibayan ma gobbar ni sibulis boydo dapok rohamuna manginang songo dia do gabbar ni sibulison boydo toy mak gobbar ni sibulis mate molo gobbar ni Tuhan Yesus ngahea beta bereng atar gajang ubukna itu kan dibayam ma disi sabola siamun dibayam ma gobar ni Yesus sabola habirang dibayam ma gobar ni sibulis gano pari minggu ro akar ruas ibereng ma gano pari minggu di ro tu gereja akar ruas ibereng ma gobari alai adong do sada ruas dang holan ganu pari minggu tiap hari roi mana tu gereja
Tiap hari ibana rotu gerejai. Ada orang so masuk ibana tu per minggu ni tu gerejai. Jolo marsinggang do ibana tu patungi. Tu gobari. Ganup hari minggu. Ganup hari. Alai molo hari biasai. Hola rodo ibana dang masuk ibana tu bagas joroi. Holan otak ni gobarido di pitu gereja itu. Alai molo sadar ruason sebelum ibana masuk tu gereja jolo marsinggang ibana. Tiap minggu diulang ibana songoni, tiap minggu diulang ibana songoni. Tiap minggu. Noti pangulani huria mai bana, totu suku-suku marohani pangula. Asinga te matao nina. Ganuk masuk ibana tu bagas joroi, jolo marsinggang ibana ijolo ni gerejai. Dungi muse di jolo ni gobari do ibana marsinggang. Suku-suku marohani pangulaon. Ida potom ma amat tahun. Amang ina. Ai puasa. Gano pari hamu. Gano minggu hamu. Roto bagas joroon ina. Dungi muse hupan onoti hami. Tiki hari minggu nai ada orang so masuk tu gereja. Marsinggang dohamu ijolo ni gobari ina ido amang ina las rohaku mamere gobaron ina ale suku-suku roha mang ina buasa parjolo gobar ni si polisi iso bahamu daripada gobar ni Tuhan Yesus. Ia lusia mataima parjolo do memang hu soba gobar ni si polisi amang dungi gabar ni Tuhan Yesus gobar ni Tuhan Yesus asabui do amang diodihon si polisi awanon molotung pe masuk tu neraka ini mana dungi usoba mamuse patung ni Tuhan Yesus asabui au diodihon di neraka asabui au muse diodihon tu surga ini. Ado naneng ido tasian ilustrasi manginang. Ido turpukta topik minggu sadarion marhapo satu Jehovah. Percayalah kepada Tuhan. Molo didok do marhapo satu Jehovah parsihoho todui. Nama caitugu marsitutu. Pabua adong do nama ngurupi hita. Tui sedo hita marhaposan. Tu Jehovah. Tui sedo hita porsia. Tu Jehovah. Molo didok do marhaposan hita tu Jehovah. Molo tadok do kita percaya kepada Allah tidak ada yang lain. Dang adong tubuh di rohata, manang di pikirata untuk menduakan Allah yang lain. Dang adong tubuh di rohata, songo dia hita, laho, diodihon on, dibela ini. Mencari aman seperti ini, dilakukan yang ini. Mencari aman seperti ini, dilakukan yang ini. Alai molo tadok do marhaposan hita tu di bata dalad dui paluahon ngulut tasian hamaolon dohot akar ragam si taonon. Songon ilustrasi nakin mengamankan posisi dia di neraka dan mengamankan posisi dia di surga. Di baini bana ma isobai bana ma dua sah.
Alani ima molo marhaposan hita tu debata sude parsirangguto ningolutta ikon tu debata do tauluhon. Sude pergumulan ningolutta ikot tu debata do tawaluhon. Ido na masa di tonga-tonga ni Raja Daud. Songoni do pakilalan ni bana dilele do ibana. Dihosomi donganna do ibana. Marsakap do Raja Saul laho mamunu imana. Alai tapetiuk manakina manginang. Di pabua ibana do holsoni rohana. Di pabua ibana do ahana di bagasa rohana di turpuk taon. Alusi maau debata. Alusi maau Tuhan. Alusi maanggukon. Beganggukon. Ido parsihoton na tu debata. Di pabuai bana. Holso ninguluna. Di tonga-tonga ni parngulona. Asa diatui debata manguluna. Ikon marsigatung do ibana jala porsia ibana tuha gogo ni debata. Boha ita manginang. Nian godang doa ka parukilo na tadupi. Godang doa ka pergumulan na tadupi. Kalau ada yang mengatakan saya tidak pernah bergumul Bapak Pendeta. Saya tidak pernah bergumul amang. Saya tidak pernah ada masalah amang. Tidak ada yang di dunia ini yang tidak mempunyai masalah alai. Bohado ngulu ni halak na porsia. Ngulu ni halak na porsia tu debata parsihoho to ni debata. Dia kapar sorion. Pergumulan kehidupan. Bahkan juga meminta kepada Tuhan, saya alusi maau ale debata. Saya alusi maau di aka jojoku tu debata. Marhaposan tu debata patubuhon pos ni roha dang ganggu roha nang pikirata. Ido marhaposan tu debata. Marhaposan tu debata dang ganggu rohata alai patubu pos ni roha do tu ibata di tonga-tonga ni parngulota. Tabereng madau. Masa do na masa di tonga-tonga ni mana? Marmara do ibana, dilelei do ibana, di bagasan parmarado ibana. Alai marhaposan tu debata do ibana, di tonga-tonga ni nguluna. Jala dipangidu ibana panuturion nasian debata. Imana perjolon apa duahon didok marhaposan tu debata panadayon natakas tu debata. Berangkat nakin hamis yang ilustrasi bohado ibana bohado sahalak amaon ale dang adong di sonia manginang dah na ilustrasi dui sotung di doa amuanon di HKBP baru dah ngadongi. Bohado sahalak amaon panadion na tu debata parsituton na tu debata pabua ibana pargugo na suhatu dosa ni mana. Pabua debata di tonga-tonga ninguluna gabe marhaposan ibana tu debata. Dilulu ibana asabu ibana diodihon. Berarti dia tidak percaya kepada Allah, kepada Yesus. Di tonga-tonga ni parnguluna gabe dilulibana dongan nana asing. Dia tidak percaya sepenuhnya kepada Yesus sehingga dia benar-benar dang takas panadionna. Ado tahe istilahna tada Soekarno do tahe. Ido tahe tada Soekarno ina kan. Hanya sedikit-sedikit. Hanya sedikit-sedikit. Jadi molo panadayon natakas tu debata ikuboy dohita.
di tonga-tonga ni nguluta mangelek tu debata manada diasi dohot holong ni rohani debata. Tidok di Ulangan 5 Musa 28 ayat 10. Tuhan memberikan kepadamu kepala bukan ekor. Tuhan memberikan kepadamu naik bukan turun. Alai syaratna ikon porsiado marhapurusado jala toktong porsia ibana tu debata. Tidak menyimpang ke kanan ke kiri, tetapi tetap fokus kepada Allah. Tetap fokus kepada Tuhan. Tuhan memberikan kepala kepadamu bukan ekor. Artiana di sini Tuhan memberikan kebijaksanaan supaya kita mampu mengarahkan, kita juga mampu melihat, kita juga mampu menjadi pengarah. Jangan seperti ekor, unang songan ekor, mangyut-yut. Kan itu? Molo ekor kan mangyut-yut di, manang tu dia si majujungna, dohok maekori. Tetapi Tuhan memberikan kepada kita kepala, bukan ekor. Molo tadok do marhaposan hita tu debata saleleng ni nguluta saleleng tu dia hita toktong do hita marhaposan tu debata. Manang aha penamasa di tonga-tonga ni nguluta iko boy do hita di partikian noaengon iko memuji pasangapon debata di tonga-tonga ni nguluta. Tabereng mamanginang. Jojo do masa di partikian aparpudion patari parhon ujaran kebencian. Tabereng mah. Sasitong na gudang disi aka pengikut do. Aka pengikut. Etah songono tabaen inna. Etah songono tadok inna. Alei suara nito dina songon lagu nakin memang benar-benar tidak sesuai dengan apa yang di hati dia. Ujaran kebencian, dia mengatakan kepada orang, dia menjelek-jelekkan orang. Alai ido na pinangido ni turpuk taon di tonga-tonga ni parnguluta manang tu dia pehita. Apapun kehidupan kita tidak mencari pembelaan yang lain. Ikon marhaposan tu debata do hita. Ikon tadok do tu debata. Songon hatan ni si Josuai. Au dohot dongaku sejabu. Iko jahoba do uluan nami. Iko jahoba do uluan nami. Mola tadok hita marhaposa tu debata di tonga-tonga ni nguluta. Hasurungon ni akana porsia. Daputan hagugoon. Hasurungon na porsia tu debata daputan jabar hasonangan. Hasurungon ni halak na porsia tu debata daputan labas ni roha. Hasurungon ni halak na porsia tu debata boy bana mangulahu na denggan. Mamaloson najar aloni najat. Tidak melanggar firman Tuhan. Tetapi dia melakukan yang baik di tengah-tengah kehidupannya. Ido na diulaho si Daud. Mangido ibana tu debata, mangilik ibana tu debata. Tuhan asima roham. Tuhan alusima. Tuhan di tonga-tonga ni parnguluk kunoaeng. Kurang doa ka pergumulan di tonga-tonga ni ngulutku. Marhaposan tu debata di tonga-tonga ni parnguluta mabaik kita marpos ni roha jala tetap di dalam firman Tuhan. Imana paduan apa tuluhon dido si Martin Luther
dipitori alani haporseo do hita. Sola fide, kita dibenarkan oleh iman. Kita dibenarkan oleh iman. Tidak ada yang lain. Molo adong penatadopi di tonga-tonga ninguluta dang perlu hita pasitong-sitong diri. Yang membenarkan kita adalah Tuhan. Yang melayakkan kita adalah Tuhan. Yang menebus kita adalah Tuhan. Mardosa dohita najulu alai nuaing dang mardosa be. Hubungan antara manusia dengan Allah rusak alani manusia do, alani jolma do. Alai dungro Tuhan Yesus di tonga-tonga ninguluta gabe denggan ma parsaoran ni jolmai dohot debata. Ido na didok Martin Luther sola fide. Kita dibenarkan oleh iman kita. Kita dibenarkan oleh Allah. Yang perlu songon sahala amai nakin yang membenarkan dirinya dia masuk neraka atau masuk surga. Itu kan? Dia tidak perlu membela dirinya. Ketika masuk neraka ada yang membela saya, ketika ada yang masuk surga ada yang membela saya. Kita dibenarkan oleh Allah di pitori debata doha porsiota dang boy hita madok alani habur joku ala naroa untuk parmingguon ala naroa untuk partangyangan ala na burjua untuk halak olu disipata hita lari konsep ni pemikirota aporsiota suku-suku tubuh roha di tonga-tonga ni nguluta burjudo tu halak paditanami alai dang dapot tu parbui ni haburjoku burjudo tu jolma alai akka pinoparhu dang burju burjudo tu gereja alai kaya nako kudang burju tu au. Kalau do hita songoni jala masa do songoni burju sasahalak tu jolma burju sasahalak tu gereja burju sasahalak mangaleo silihononna alai tubuh suku-suku di roha dang dapot tu balos niha burjoku tu halak ale porsia mahamu manginang molo tadok do hita marhaposan tu debata didok Martin Luther sola fide kita dibenarkan oleh iman dang tu yana kotai alai sahat dui tu pahuputa. Kita telah dibenarkan oleh Allah di pasitong debata do hita dada pasitong-sitong diri hita. Kita dibela Tuhan bukan kita membela diri kita sendiri. Alai debata do namian di tonga-tonga ni nguluta asini rohani debata semua itu adalah anugerah Tuhan yang diberikan kepada kita. Yang diberikan kepada kita. Ima ngulu nai baru di tonga-tonga ni parnguluta. Ima ngulu nai baru toktong marhaposan hita tu debata. Marhaposan hita tu Tuhan. Marhaposan hita tu Jahuba. Molo tadok do hita marhaposan tu Jahuba. Molo taulaho penadinggan. Ala ni naung denggan do debata mangalehon tu hita. Bukan ada yang lain. Molo taulaho penadenggan tu halak. Molo taulaho pena burju tu halak. Ala na parjulu do debata mangaleho tu hita ha burjo ni debata tu hita di tonga-tonga ni nguluta di pangidu matu hita
marhaposan tu debata mahita, marhaposan tu Jahuba mahita. Didok di Matius 20 ayat 28. Saena donganokku dohamu rasi rasa ru ajal ni hasyanganon, sampai selama-lamanya aku akan memberkatimu. Jadilah kepala, bukan ekor. Mangyutiut haporsioni halak daung. Mangyutiut haburjoni halak daung. Ibereng halak burju itu tak burju bukan. Tetapi pribadi lepas pribadi yang menyatakan bahwa anugerah Allah diberikan kepada kita. Kita dibenarkan, dilayakkan. Ipasitong do hita. Alani i marhaposan tu debata mahita disadok ngoluta. Jangan duain dia. Jangan duakan dia. Alai hok maha porsyota. Dio debata do hita. Alu-alu homatu debata. Holso ni rohata. Alu-alu homatu debata. Arsa ni rohata. Alu-alu homatu debata. Sonang ni rohata. Asa unang tubuh gicang ni roha di hita. Alu-alu homasalu na tu debata. Memang benar Allah memberikan segalanya dalam kehidupan kita. Amin. Martang yang maita. Mau lihat mali Tuhan di pasar rohanami tu adupamu di leokodo lasni roha di hami. Saat hami tu bagas joroon mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Manangihon majakon hatami asa marhaposan tu Jahuba mahami. Di parsiranggo to ningolunami, panggulmi to ningolunami, kudang namasa. Aka arsa ni roha, si taonon, nang akalana asing piali Tuhan. Aka parianakon, pahopu, parkarijuan, akana asing piali Tuhan. Sadarion dipaingoto hami, asa huwalu kami tuho. Songon si Daud mangalualuhon panggulmito ninguluna tuho. Ali Tuhan debata amanami. Pasu-pasu mahami salut na li Tuhan. Di leokodo tuhami las ni roha. Ari nauli ari nadinggan. Atong songon hatami mali Tuhan. Ima ditopahodo hami asa gabe ulu nang gabe ekor ali Tuhan. Asa una mangyutiut hami ali Tuhan. Alai boy mahami mangarahon ngulunami. Asa boy mahami ali Tuhan. Mamiakon ujahan ni haporsyon nami tuho. Atong ali Tuhan pasu-pasumu mahami salutna. Ramotamu mahami di bagasan asini roham, ni gonggoman ni asini roham mahami. Pasu-pasu nang akar ruas ni huriam, na marulang tahun di minggu-mingguon. Ulang tahun pardonga saripeon, dohot ulang tahun ari hatutubu. Di umur na baru na pinasaha mutu nasida, martaba-taba malas ni roha. Pasu-pasu nasida ramotamu manasida. Nang akar ruas ni huriam peli Tuhan namar sahid. Ho mali Tuhan nama dongan ni nasida. Pasu-pasumu manasida. Lehonomu pakirimu nama ngulu. Asa toktong nasida mar pakirimon di tonga-tonga ni parngulu nasida. Atau ngali Tuhan debata amanami sahat tuhoma daging atau dinami. Pinuji pinasanga maho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate madiho. Amen. Marede mahita laos tapapungu mapeliata.
liau ho sabing rajaku jalalo aku sonang marohaku dung takas liau ho sabing rajaku jalao lo aku. Tapasaha ma pilih tatuado pani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di bono gijang. Hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na dingkando na sa ulibasa na maliutus. Upasa tami masya nelhon mi tuhami piler nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilenon. Patibulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na debana kijang, saya pinarbadia magwarmo, saya roma harajomo, saya sauk malomoni roham di mana tongon songon na debana kijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasa dame jalohamu ma pasu-pasu sia tuhata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasar homa damena tu todim. Amin. Amin, amin, amin. Dihamu akadamang dainang nadong di bagas joroon doho dihamu akadamang dainang nama dohoti ibadah live streaming sadarion hami namar tugas nama kubasi parminggota di palatikion pasahato tuhita salutna selamat hari Minggu madihita salutna horas madita.